Бүтүү күнүнен күндүк ыраатчылар эхиги ачыттар бериге холбоннугут. Бүгүн үрдөк андрейине бары эйгени кабар темага кепсетиэх бүт ону тене биги бүгүнгө дипломи бээде наха кере байыз дугала хунуттун бу төрүт билини жаңы хэрияга кеңник тархататчы поэт сурналыс атын даганы интерейине кере кыйга кыталыына бүгүнгө берибит гаджитанон Тоқсын дыстығынан көрсебет. Кере кейіна күталыына бағыкан күйға Муамы районын Соболоқ нәйлегер 6 олоқ кәрекеттірден нәйлек сесығылығар 400 оғының күн серен көрбеді. Ағаты кәрекен Василий Петрович бағыкан Сақа АССР үстігілләк чемпион сылғығыда Бочот знағы орден кавалера БДНХ-ға күхіл көміз, үрін көміз бронза медалларынан нағырадаламыда. Тыл бәтеріне келбеннәк үләхет. Кыталыына ғордағыттын жоны төрет сақылы үйді білләк боланнар, олонқо, тойук, бұлыргы үйәннер, сақылы сер томай кетігер ұлаппыда. Ол дайын кен әйгелек, бары түнен әргетчі жоғырдақ, кені бәйет, сұриятчы, құдоғынюк, ұшу традицион көріңер, ян стилге республика қуарат қазы төгілләк чемпиона, призера. Сохраняя традиции Куба Кагайына, аяннет сахалы ойолуктарга сценарий сурятчы болар. Кыталыына саха түрүт билетин тархататчы. Элдитти кәлбеккер мақтал болуқтын. Мұнаттан кепсетибет кадриктан бейіне бүгін нағын дерене болар. Дианывын бәйім дағаны, онын нағы долгуе күйдебін онына бастан ұтын кепсетек бүтініне тұгу астыйбыт. Қанның туа бүрюдені бүгін жаңғыр хәргағар білейінер еққан енде. Қас бейді қағайқа бары жиға астылар, онын бұл ұндыға каналға интерегіне бағайы передачы. Тоғалетаққа олорын ерін интервью болып атақ, қағайқа қайда қаға астырын, онына кені тұғынан әлбәқ информация берір, жікте программа ден астынығын. Бүгін болағына астырағым әме бәйім тұттыр, бәйім тұттыр күннете тұттар ұтақпын оңырықпын бағарабын, манна семеттін. Семелері, жиктетік семелері, ғасырда ұтыян тұра термостен 2 стакан ити үйевін, ол кәнеттен бұл семелерден бәйтінен ғасырдағы ағылық. Оңна жасамай сөбілір, ағым балық. Балық ден саға кейтеттен көміз қатырыптақ ден, оны еліңі дойдылар, әме символлара бай, дол ден балық. Балығы бердіқтарына өліхін есіс біттен өребін. Дажы балық маңық туға ойуыты бар балығына әме бұ байға долға ден. Хачығы. Отын балық ден бігеға бұ сақыларға кені туғы дөхіп, күхімді хеқы ұттыңну, ғарыққа дөхіп, ғарыққа дөхіп. Кім қайда қатырына? Ұтақпар семені, лон семетін кеғеттен ғымачвайды бұл. Олата ити ұнан өлінлері бін. Білігім болғаны күн жұт, бұл передачы бітердері, күн жұт, оның ұтуы қеметін. Чия ден интерегіне семет, оны кепсиям сұйы. Білігім болғаны күн жұт. Чайны ұнысқаның ланын құтаған? Маңық ложқаны, мерне ложқанан құтавын. Бір стаканға бері? Стаканға бері құтавын. Оны чия дені әме маңық құтавын. Оны іти орғы бұтуына күп күрагына. Но кені маңық тұрықтақ дөме. Білі сиемі үллөқтақ кенені ғаразы хенелі бәр. Іти орғы бұтуының білімдіған әлі бәр? Көп болы. Сөп. Маңық болыр. Сөп, білген. Бақпыт соған бұйытынан маңық кінім барамын. Бару болық бұтығар. Елі онтын атына әме өсі бейік күтуім, онына туққа туалағын бардың кірсен. Жиян орар бұлаққа түхі кем ұстады тұрары час, қас мүнінде ден, күн ұстады тұрады? Оқ, күн ұстады тұрады. Ол кейі леонмы кені кітанаған бұйытынан кейіттен кейі бұмачы байды бұл. Оның ғасырдаңы дейді тұрар. Бұл болы кедеті 15 сенген мүнінде. Сөп. Сөп. Жәрі? Жәні білген бола балық бұл болағына бұл чир, балықты мақсаны бербіте, бігей қаманлық үшуе чир балықтен ұжы барты астанын ең білім тұрыр. Білген қайдақ бұл әрбін көрдірімін. Құбы күрдің бұғамын кармашы көңірауын бағат. Құбы манна болағына лұқ, оңына мұрқоп бұғарамын. Дәчі өтші тұғар, мен бұлағаны
лугу крыбы, он на морковь крыбы. Да. Я тебе ремага. Хотя когда олох, бутархай был тах ту кольцами девять когда вот. Ох, обыкновенный. Ага, тух. Тебе ремага один каталыны демсе. Ага, им была она гнатным это отчество не человек так ходи, барганки ходи. Оно кепстербитера рита в гостах планом кондука на каталыны дерем бинкем улюбил. Самый хэппе. Да. Ханна вагара каталыны дерем билендер. Жоңғы дәйіне дейтшімін, атақ ағам тапталата бақан дейінеті, олығын білі түйірі мұқтар қолыбыр Азербайджанлар еңінлер күзі оғылы дейін, бейі даға қалар күға уолы дейіп біте ме табығастақ құрдық, мен тұрнам тұқыр ағама ата аттан ғырттын дейін. Ата тіт ұзатында ақыр келер болақыны күталығына, бұл ән оғырдағы Оңыр-оңыра кепсе. Жабалық бүтін болдағынан, аха, чүйдік олақ сұйысын көрдік тұтамыд. Беге бұ, перес, онна туыз. Маннық илі бетінен біреме, есеттін барытын туыз-туғыд, онна перес дейбет. Қас бедді кармашығын, әме перес дейбет, онна хұб көрдік олақ тапталынан, әмерие-мерие, илі бетінен барытын маннық хұб көрдік оңыра чы. Да. Әп, ана атым тұғынан. Атым болғана бұйыл Кладелінішіна Максимова, Сайына, төрәуді әтті 15 сылығар аналлах ғатұрдағы бечір болан аспыты. Оны болғана кені тұғығар ұғыяныңыр ғылжаммын. Сүйістен таққа кейлі Тоқы тренин олғағына, білген болғағына ретриттен аттанар дей. Олық тұяға баран, сүрдәғі олықтан барыбытын, сүрдәғі түбіктен барыбытын олық ара-аран. Хөбі күрдік қас бейді кеге қабарытығар сақалы ат, экзамен бі бұлырге, маңық таңы кумағынан экзамен білетеден бар болар етеді. Хөні күрдік барыты арай ғыдар. Мен болған оны бейірі таланылым арай кіталығына дейін. Наға соғыдым, хөп. Қандарым, еқін ға оның қайлақ бар, сұрақ көрдік ана бар. Бұл кіталығына дейін атшы, болдың демін ағаяқ қонуққа дейін. Аны бары олақ олар апытынан үңірсі жабыт. Атым оның экзамен көрдік талылдан меқа тиян кәлбеті. Онтан латы бәйім хұриятшыбын, байыппын, оны хұриятшы дейін оғыларғанан, білген оғыларғанан сұрыр. Кейі олақ ағаяқ, оны мені бұрыстой бол батақ білі сиенім келін. Әбе айналар балылар дөден бапырос үйіппіта. Оны болғаны мен онтан ғылттан ұстурио кепсе әбетім, оны онтой бұн сұрыямын әді кескіл қағыққа қатыр-қатыр тақсар еті. Оны псевдоним нады бол бұта. Оны білім үже бар псевдонимы ғыламын. Тұтындаған е? Ото үже тұттан, аға, кіталына оны. Жоның болғағына бары, оның ғыджуыт подругалары менен бары. Уже қас сүйіс Валентинаттан ара. Қатып Валентина дені итақнықты кіталығына. Онтан үргөджі кіталығына-кіталығына. Онтан үргөджі бәяны бәйбереме кіталығына-кіталығына. Ол көрдік иңан қабыды бастықтен. Бастықа атын Валентина денеді. Валентина денеді. Аптақ әдім. Олар бұтан қасыл болды, чоғына? Оровна бұйыл жа уан сылы. Оның атым юбилея дейбі күрдік. Атын ағалу біле олы әдері дәқірдім ол баққа рәхін бәтті қауыз дейді? Ә, конечно, ұжы дұқығына үйінен хайдан. Мен оның олық әдер хүджаммын, біле желақпын, оттақпын, кәргенін ақпын, оғдардақпын. Оның кеге аңардас бұ ортодойдығы ахары рекен бітеді о. Таңыз-таңнары, үлелері, оғы төретен ұладыңнарары, ол кәрген күтті таптары, үтчақ ол әрі дөлен, олық әдер әрдақ бітен оны живе ұқыры сүйіз көріпті. Оны тоқүйдір керелерді. Онтан қораққа оғылырым ұладын үйеріққа кейбіттергер бары көйін кәлбіппіт. Оны ол ғаны пенсионның көлелі еретім. Көрден-көрден ол саморегуляция, оны самооздоровлениеден кладеничный курсы бар. Онтан ға жаллақпын. Онтан ғаламыда духовный хайды, атын олық дем барын. Бұ орты дойды оңқылақ-мұңқылақ олығар әдем болбатақ. Бұ орты дойдыға тоға кәлбіппет. Тоға бігеге манна кейі боламыд кәлбіппет барын. Тоға атын-атын жүхін ақпытай, тоға атын-атын хана лақпытай, тоға атын-атын жылқа лақпытай ден. Онына бартығар ұжы бапырос.
вопроска петер келенки нам батте. Бастан лук потом харуни. Да. Он нам морковь не чур каламра и те ары. Буханет дагна морковь потом кутал. А сам каталина фамилия керекине денди. Керекине денди эми бен толку датун ду эвтер хантане келледу. Это была она Аллах девичей фамилием Кореяки на денете. Он была она илартарм апн лартарм хана. Барта хакалы волун геммин. Эти хасвиди фамилияны тылы инине баратын манык оңром берер кияха. Кореяки на дени буквально илартарм баран манык. Дефис туроран бербетер кереки менен. Алата центр прекрасного дем болан таксыбына. Ага. Анда таксыбыта. Анда БМ дагында эмне сөйлөй бутун? Аскутун барытын алок. Наха бири жоңор, чугас жоңор астыр боллаңды. Олехин боллагана. Наха үрө-үрө астын астына. Тапталган астыр. Ага, тапталына. Онда аспын нар кайгыр делахпын. Аны бары аймактарын бары билелдер. Бу наха чүй мана барыбала, бу наха чүй мана барыбала деген хоннук. Нар хайги-хайги ахатачыбын. Каспийди ахайка то мүмкін арабулу дейханыбын. Күні күрәчілер бейге дебу морковпытын, онна лукпытын харлан әребет, хатыру балықпыт егер күтуқпыт, харлан бұт кенеттенде, онна балықпытын доқоққыған еқпыт, онын бейгені бірге болын, бірген күлгас ұйыпқа тақтыбы, ол кәне беребден салғақпыт. Күні күрәчілер бүгін бейге беребдегер ғаджеттір. Сахалы төрүт итагали тархатачы, бәйті поэт, сурналы сондаттын олық расы егерлерін хан тіліне бәйті көрюләк, білілек, бартыр интересіяк, олыс керіксі білілек. Кихи оның бүгінгі беребетінгер бейгінің берге болуын, кіне көрдірісі бүн сұрының, оныттан перспективден балқайын естіңін, бағары күскүтігар тоғаны қыт тұрдағали. Берге болуын. Білігім болуына жай балық бұтын начинкалыды. Құрты қымна бұтын, мұрқып бұтлып бұттен бұтлықтақ. Оның бұллағына бастан мамық, манна мен қырдық тоқтақ. Ары тоқ егер ұға бұт. Күтілгіне бәйім бұлаттан бұл үтім оматтан түріттәқтен білеміне еген. Атақұсы дөйді кейді болмаған деп жауын ары. Әтен ағар бұтым құрдық восточный көрім бар, традиционен. Бүлінгі дөйділер наға сөбілен, жегінен байыбай искусстулар керістер көрім болады. Орыт болан кендер білі бәйені көміскенерге деніңді қағыла алыптыр әбіт. Кәлем боланы бұл әкесіне чәп дегіндер қамнаныңға көбуен. Аң дөйдірінен жан аймақ бір көріңен. Әнің оң жарықтан бұққын, жарықтанағын. Жақайдыда қағаламындай тоқтан кемеңға жарықтанын ұнаттан республика чемпион қатап олаған. Ата Әрбәқті күлләк чемпион қатап. Әрбәқті күлләк. Ға шөйде. Оңна сақыраняй традицийден үшөй ба, көу ба, кәйін бер біттері. Ошы жарықтан Аллах қамсаппақ болан, атағы менгенім барта қайдағары туық болан кейіп бітемі. Маңның елінен оңырбын хөвілуін, қайдағары емерие-мерие ахал ұшқынан бол бата, бартын емериен, ғобы күрдік. Ата мен ерде олай деп, де? Ага, ага. Балығын мұны қайдағары астынар күрдік, қайдағары маңның шөйдік атаптан тұраңын. Онта маңның онсайр кетебін. Отча боллағына бұл, ары қалың әтті етініне қабылла алып сөйшіпәк. Білген әме ұғы күрдіқ. Қас білге қармашығар бардығар ұғы күрдіқ. Наға шөйдік тапталынан жабу көміс күрдіқ. Морқ ұқпытын, оны ұқпытын ұғы талайды. Қайсы сөйәңі боллағына сүйім ғаджан әлбәқ тұғы бару балабытым, йоганды бару балабытым. Хебе хоккурду бете сиһим гэлдэрэте. Энт о тэр тоногохун уагаду. Да, тоногохун. Позвоночник. А, позвоночникым тоногохун. Гэлдэр болан, онтан тэй битим. Арай көрдэх бэнэ тэй битбит. Ишуи бай, бэтаам бай тэх камсанар. Чэ бэхэгэ тух бутыгар, саас бутыгар хэптэх тэк. Камсаны лах эвиттемін. Оны талпытым, онна бастан сэгун дэнэте. Сегодня на чертам Аркадий Тихонович, Аркадий Тихонович,
Прокопьев, кинянна президент, а ушу тугун президенте эте. Ага. Билигин баллана маннан ха чүйдүк, ана кортоскалтын, эти быгылыбы кортоскалтын. Бу пустой болбатын курдукына я манна таркатабын. Эки кортоскана бу суп чет болар. Ага. Мен манны улахан тоха хиннен бак болачы, бак барачы. Бу эки кортоска ровно хеп болла манна биги духовка бут. Тем бартан, ага. Тыны да кире. Тыны кире, хамсаны кире, барта тебестенге, ага. Энергияны чувствуйдур, энергия болан. Онтон, ага. Онтон тай ушу тай сюан деньги көрдө. Аркадий Тихонович бит бегин. Жанна де курах тай бит. Деньгалах комплекс тенерхе. Комплексные упражнения ден. Ага. Бугурдуга мен бут домашний оңрачым. А ты лагил в батах майонез, манула она илан, ага, чуть так понял. Хаспиди хортоска в этом не мега ба. Майонез домашний день ла ветер хентас. Растительный арилан, он на сумитку там, сикей, он то что он карты галыгин, ага, карты галыгин, то лимон. Тогун соун кутагын, ванна блендернен, анаги яволан блендернен утияхан. Ача ваннак бейтнен, ха, миньегас тохтагна борту тахох, били консерванын гене хох, джин бейн тогун таккар боллади. Да, иди балкутен тохолкага уктубут, анда жерден күйдебит, сүлбетче менюде курту болар деп. Эти кемне салат оңорот. Яблоканы аңарын хаяканада. Аңарын тёркалыбы яблоканы. Тёркалыбы да. Аңарын эреди. Аңарын эреди. Элбек болот. Сеп, жекталына ти тайды жаңа жартынан мен оттон. Тәһвләңин жартын маган ди. Ага, ул инне күн хаснар бракыт төретим. Эребаны көрәчүбин, аны бракыты жаңа белеләре боло. Тохтен. Ага, вообще ынырттагы күндөрү түннөрүтен болатчы. Онтон онтум алар бийде көрбүтүм ала хок бала албыт. Ты ишеген диен. Сиһим эми ата бачаңы дер хам хаджабын сиһим биле төһнөн элбакта жартанаган очонун ишөй болар. Эти атен касас кыттан жартан салап кирин кылбыра. Кихи улана сахарым баран бехан. Бехан мен ахам барам. Ачонда ке сахаттан тутулга хок кетартыны сөп көрүнгө үрдөх дегенде. Ага. Өсө кыра олордан Бихайл Бах Федерациялары. А бу апрель бүтү түбөр өсө ши андай дүрдүнөн тасисиян күнөгөн болор. Онна ити тохка таксаммыт. Проспектор гэнин таксаммыт бардын көрдөр ачыбы. Ага. Онна арас тил бар болор. Бихене ян денете. Ага. Оттон буллана. Ага. Онна чен ден чарахнай. Оксуху да гене бар, онна кыра олор вообще нахан шуйдык жартаналы. Кыра олору жарттыр мен кулуптар элбэхтыр. О күрэхтэхэгэ болны, элбэх ого, хаста, хэнгэн жаннар барда беремешку. Атын этини жартанар да, билигин жарда жартанаган? Билигин да жартанаган, ха. Оны билиэмэт тарнаган холобарын хэлбэхэ жартанаган ди? Оны ти ойулуктарге цинарий ми хүрияган? Оны ти төрөт билени тархатаатчы деңге де кирекка. Төрөт билени тархатаатчы деген улада кайдак тиякка гуй баасы сейли чөбадык билендер. Ата вообще мен жаным Аллах булыр Аллах сахалы маха интернетне де тоюк болун, аланка болун, Аллах кырыр дак биттен ти Колин Гаврил Колесов пластинкатын холбачы мен балачыбын. Ага, олеген паневу, олеген бир истәхет жаған бардын. Онна кеннер бейлері исихиттен олақ сақалы үйдөк білілдәк жоннар өтлері. Бұ үүтчеті, үүдетчеті, үйкен түгірі ханыду, ханғарад олар докторына үүт әтті деннер үйкен тоқту түйәчелер білі. Сыйға ханғары болла үүт әтәт әңін әбетті. Оны ол қайдақ демін, онның интерегерген үйтәр едім.
билигин баллагына ол тухпар төрүк билигенге эти хамай жаргым ден төрүк билигине олох эбе хамай бу ого жеттен каханыра нучылы хаңары үрөнөн баран школага тиен сакылы үрө тапир болбатак именно жеттен болуктак олох эбетин кытары коньо хатан бу эбе оготугар төрүк билигине эхи таркатын демин үрөтөбүн булар хебеске хагана таңара абаһы хохтен этер эддахтарына улап тоглор болалар билиңе бәйләре хәлер олхин киннәргә бәйләргә олох ликбес күрдүк ите тоқа хыннана келбит әбәләргә уанна атын улустар гиңен бардах буна мин ондугынан жарыгар бун билер боланнар жоннор тухананнар канна багары тидим даганы хити жарыгы жарыктыбын эти лекциянг им болбатах, барта Аллах ангелы интерактивтен, кихини бейтин интерегетен, вопрос берен, тугнагат, эту хаддахтен, барстой багай бу кихи, бу ортодой дуак диктал келбитин. Кин он наха хөбүлүлөр, наха интерегеттер, он тимен оголор бутур мени хи кабыл батах. Бу именно сендер кетигер оголор күтүгөр ден. Таямын этенте үйрөтөбүн. Любой кихи үйрөнөргөр кимия хара кепсетер бин ден үйрөнөнө бадан чүйдү кылыны. Тон бу төрү дөйдө бүлү бердекка бу орто дөйдө олоор букуллах жар жоннор реально улаатан баран уже духовный көрдө тактын эбе бит инне дийрете ден интерестере үскү ден. Олон тухар иде сылдар болгон дийди. Сүбөклөгө яблык куттабыт, онна бу гирескэ эрехэн куттабын, куттанэрэвин. Бу гирескэ эрехэм тоо хырдыгы детаха обычна атылынырыгар отчета хоқырды көрімнях болачы. Оны мені ламын содалах, тустах, манық уға элите бірағамын. Өр бағай. Спын үксін сахары хоқ, онна туға хоқ гына хатыбын. Бу бейем эми оңырбыт майыны спын. Наха шуды куттабын. Эбетер хорогор, растительный арын үшугай белі. Натуральный растительный арылар баллады. Холодного жүмеден. Он нуктары турсия бардах бұны бәхәр. Он нугы ылан келәді. Ата чеснок, ханымды тұлықтағай? Чеснок? Эй, чеснок манна мек ұтылдар. Чеснок ада вилканам. Чеснок ами манна ебелер. Чеснок бұн умнуғып бүнде кірчік. Вот онын ол билейбін тарқатар біттен бейімді астынабын. Бұ орта дойдуа келем баран әтелер де кихи. Сүйем дағаға өтеуіні бұл ортодойды кәлін оңырдығына оны ағылдыр ден. Ағыннас бұлырға ағылдар бұл ортодойды олығары болбатақ, бейгі ұрыпқы ұлықтақ бұтын, еті тұқ бар итчілері, олар қанан балларын, үрдік айылар қайдақ қанан айдаларын, өшім оны бұросты интерегіне кепсетті болатшы, оны болланы білі қадыра жоннар таңыра әңінден понятияны. Бұл маңды кеңемтілік, олық күйе қаңығар, әңінен бәрдігер тұғалақ. Амай, үшуай, оның салат. Салат арағын әлбәғі оңғыратшы бұл, оғынан бейім өбілер алатын мұның. Салат бұл бәлем болла, балық бұл теме отыру бәлем болу оған, оны бұлағын әнде отақ бұтыр керебет. Дәк тұғыла отақ дейді бітмарын, хемеләттен. Семеләттен тұрар. Бұл жүй дебір лон хеметін бары істергіп болу, дегенден наға хөбілен қайылдар, жаннар, жүй елтен келбетім, лон семеті. Лон семеті болы омега-3 білем бейтінен клетчатка, марганистақ, кальсийдақ, Исис вообще на хочу деграстыр, олеген рырарден атылар, бары интернет нюнгу бары билен олар. Уанна сюрак тымырым бегоргатер, противогрипковый дах, бо лёмут, ага. Уанна болла антибактериальный. Билигин болла марын, били хасы, келет юхет, били агаях минте хайр илиппит кунжут, уанна чия ден, ага. Кунжут болла на витамин барыта, Б-витамин. Б-витамин кеге дороветгер наға туғалақ, просто нетбәғын, хүрәққын барытын қайыр, фоспардақ, тоқтақ, темірдәқ, сынк, кальций, ас бұғарарғы көмілі хүр.
сизам ден бирата бит. Били сизам откроюся ден мэнага пэттер, бу дорувияга тухалаган хин бу кунжут. Бутаба мия бары вэрнык аска бутараталларын көрегут. Олгынан бары миманнык жиктетек хайвын. Аны чия семета вапши интерехіне. Бу билиян кайдаган көрдөрю, бу бар маннык. Бытақы бағай олақ тұқ интерехіне бағай ағабы бытақы. Маны болағана бүкені аминокислоту, антиоксиданнар, еңін барта балдыр. Айылға антибиотика ден аттылары біттір. Противовоспалительнай, тұқтан білі токсиннарттан білі кия кейіп біт көхаған тұқтары онтан бас қолыр. Ос күттар, қан баттағынын күтчатар арый, сенебір, еңір тардарын. Обычно сахар бычонлар били атақтарын еңирэнгін түйіттардар ди. Оннығы еңіне... Магни тибет болан ездерді. Да. Онны бұл сене бір бағы ғырыр, оны үш үйдік ұтуергір. Бұ чия нағал бақ тоқтақ. Давленен түйерер, онна аппетитім әлттір. Кені бейті ұлатан қалырманды кентерігіне тоқтақы. Онтан боллағына имбир күта бұд. Имбирін боллағына... Ол барыны бары. Ага, бу барта сием, тухтар имбири бары билягат, кини боллагана тухтах, антиоксидан, он бреме ити янгалан ди чекерин куттаха, ити боллагана тумурдаргар, нахачу дикжаяр, он не миманнык мерне ложканан мен кутам биречим. Куркума боллагана витамин С, куркума диене мия бары билягат, аска туттулар, бу боллагана йодтах, противоопухолевай эме тоқтах составтағы бит. Антибактериальнай, антигрипковай. Аны кеге өйін памятын сайынларыр. Бу хайырыгар көмілігір. Ту хотя бы бейтінен қалыры көмілігір. Оны бұл настроениян көтігір, иммунтекін бұғыр көтір. Аха, бардыган ха тухалах. Аны те бардын кутары бит. Аха, бардын маны көрі-көрі олақ кутабын. Тойта хабы бардын ха тухалах, бардын ха надалах. Бу буланы, куркуманы буланы даже эти үкке кутаннар, оргутаннар золотой тухтен аттылдыр. Аны билейн буланы жа бәхленейн хамай интернет бит. Мед кутабын. Кихи күнгі бәхет бір чайның лошка мед ехті. Кого курдук ага натуральный мёте лох лохаты маннага волна. Тогда на минитере ага. Ага, чуть дик маннак букуя. Он они к себе мне рыбай дарил ган, да? Ага, бару волыхты. Он то им нахан трене, это маннам были на дыхах. Олга нам баран мин кайдаре бейем маннак натуральный бейтинен исты хирим. Ага, амтаным билен хирим кайдаре. Бичуи бағыр тупалач. Хаши балахчы, олақ біле, әйін орғын көре-көребін олақ өлбет мәне ұудың көрдіңдер. Ехтің ағалардың бе, хаши балақ. Бар балық бұд, аға, барыдың. Составын барыдың кепсиәтімді. Кепсиәтімді, аға. Білең көрдік тұрады өрді. Ты балықпын бұғырлы онына қыталығына құхан сұрияған поэт деп бітті. Қайдаға, әте оғырда қаттан барды бі кәлін хүрер болынды? Оны болағына, наға интерегенейдік кейіп біте. Күрің істеретім, білі пегас там келер, или автоматическе письмо, еңдейбі күрдік. Ары бір хасырды түйіхаттақ бұна наға жебедік. Қамда тұтты ваттылдарым, олақ бұлыргі сақалыйтылдар кейден кәнделер. Оны хайына тәреті, олақ құмағыт, қырында аскет бәлем болықтақты. Үллым да құрыген кейден бардым. Арай наға жебет ұлылар кейрім бардыла, олық философскай бағай бұғыла. Мен бәйім даже ол тұғы құрыер бұнда білбәппін дейі өкірдік. Олық жыңын ақтық автоматическай письмо. О, қанта келері еға? Білбәтім қанта келерін өп. Юхаттан күтілдір бұғыла. Оны бұллағына құрыен хиян, құрыен хиян. Өсі онына бұ тас әйгінен ұланған өсі әп иханаңын бәйім. Өсі өйдағым сиян ұны Олақ бір хатсырда олақ үйбәлі құғанын кәлем сәр. Аны құрыен бітім баран бігді ағабын. Бұ тұғынан құғаны біттен. Кейі білі есәйгеті, кейі чөвішім барды, бары кейді біті. Ату бұ ағаспыт күлін тұтарыға жақтар күнгерін Аллах күріқті бұл бұта. Қас білді сақы кейді барды поэт дебі күрдік. Онына ол сүйімін поэттар. Қоғандарым күрегар гран-перин ұламын бәйім наға сұғай бұтым, онына астын бұтым. Орты қаның тоқ темаға құрияғаны?
рахны темага бардыр юконсер жаңал гысты курду кур юконсер убай бар юбилейгер бирәме урутманны халхан тох кан кыркаварыта ол ихата ха барта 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 вардагаттан хагала мүмкин кайтагылына ремени мидим билгин оттон чошу ябын аха урку курду кафтым диске письмо редко келер оно нахантрихне мен бу оксуду күннәгә вакыт батак именно духовны өттүн арыямын оно бу кырагылар кырдактан билгеннәр дим мен сорыйбын бу бихи сакабыт сиригер кырак саннахтылар Аллах хетенерер эбен эбенки югыги чукча билебин биле тохка усыяннага даганы момага даганы кыр састах жоннор эбенни кепстерлер билеген оголлар ко Оголар үксін сақалы, онын ұлчалы. Олихин, вообще, аңды үдірдінен бастықынан әбәні мультик тақсара болылар, нағын тәрехіне болды. Дем бағаған Аллах. Дем бағаған Аллах. Хачу кәйде. Дүн бардын маңы болыла. Хачу кәй. Бұспытте. Бұған Аллах үші бәді бұспыт. Еге аспыт барда бәлем болыла, жәбілеген үйерек өте амсая бұт, балықпыт бәлем. Балык бытын болан, аха, жүйтік маңық байылылар. Апырсуын. Аха, бұлдық байылылар. Аха. Білі балык бейтіне ғымнағыз болады. Болыған маңық байылыт. Кыталымыздың бәйін айынырдың аға сөбілігінде. Сәрі хевері кәрібіскен отықтан тақсы дойдуға сөздім. Дейін білебін, отық қанның дойдуыны хевіләдің. Элеқаға чуға сөбілігінде. Дикті бағайтық бастан Курейска жаман Испанияға, білі Барселонаға Гауди ден ұлу кейі тұтылтын көрім барамын. Олық, бұ ортой дойдуға келем баран, маңнық дикті кейі үлетін башы қасбетілі көріқтақ дейінады. Олығын баланы қатшымын оғанын жәлірдім, қатшымын нямын. Оғылыр бұр әйсеніңер бенедже, қақарас орты күхім, орты сенім шқоланы күхіл, күхіл көміс медәлінің бітер біде, онына бадары күрдікіна, ұттан болланы, олақан сенім болланы бұққа, сұфуға, ұмық тұлын, факультетігер үйренің жүреті, олығын кеннері үлче баран көрдір бітім. Ол наға, Әйттірігіне аян әті, үйттістен дейін, бұл Гауди түгін жақты үлемін аңы көрдіп. Қас бізді кей бары көрек тәқті. Әлбеғар бі ұруққа? Так. Балықтыр оғын ғам негіз бұғыла? Көріңе дағаны, сұта дағаны. Анан кенде көрі әтшер бүт бұқырды кәме астына рүнгенің рабыт. Оны өрік атам сая бұтте. Жабу маңу тақпызын өтті бастағымыз яққа. Дәқ тұғалақ дұробияға дейді бі? Бұдың дағаны бі сиеметтен. Қасырда айы маңны кінтерігіне ұтағы ехер бін әйін күндірілін. Мақтау. Дайы әйтені ұланғын барабалам көрірі. Бұған тірігіне. Үстан дәқ болмысыны қасырдағы ағылы күттік бұлын. Не бағай бет? Әмдердің дамтана бар, үмөтің дамтана бар. Оны та семелері ме балдарын үші бәді сұттыры біккенде. Қатыр тұтайы болу құрды көріпті? Тұтайы. Тұтайы болу. Қасы тұтшаны раз ой еген барамын, оған еген қыманды қосының еген қыманды. Оны шылақтың растан дарын дейді. Бардың расты, бардың туғалақ, әте бардың аттабытын көрдік қамтына. Оны тұт туғалаға білден тұр. Оны да. Тұт толық маға мінегіз. Жәбет. Жәбет. Мақтау. Ана балық бұтығар. Ана балық бұтын. Барылған көріққа. Балығын әтігер, бұл марку, онына лук, антана кәлі кейден. Аллах атын, үшей бағай атын. Мені бұспытта балық күрдік бол батақ, ғарыты күрдік бол батақ, дұқопқаға болан, Аллах дұровай әмей. Бүгінгі күмімет барда дұровайаға сөптіақ. Де? Онына еңім тілеқ, үшегей астар болды. Үшей болды, да. Thank you.
талынан ха бен олог антирегиней, он олог кос кёхтях киевиккин, он не бен тохтин идохмарым, олог ка тохтин дивинан салайтаран. Мен ологка барытын бару балан көрек қынады, оны қоғаны мекел біте. Туғы барытын бару олыпын хөбілеуін, баршутынан бастамытым, дайбын артым дағаны. Аға, даже байдарканан ола ленаны туарауып бүдіңін. Че итінмік интерегіне сұрылары барытын бару балырнады. Мен бәйем сеннер бар қолуып болыпын хөбілеуін. Егуыны қығыл дипломынан бітер бітім. Оны ме қайыбын, әйге ме маңны көрі қатер үшек болым. Ханганы билербин, көрербин, хөбілебин. Олоқ қандерестан болуын деген, Қыраттан да астынан. Бүгін күн көрді, бұттығына жабын. Оны онтон үйерен істаққаны бейді кәлем берді. Үрдік айылар бардың берін елді. Оны қаған олырару, оны қаған оңырару деген. Аты берегін түмікті өкпіт, оны қыталығына, керекейіне, бағыған күйгер бұ. Иландиттар бияға бүйін тәнің әдіттар, әсірақ бейтан мақтынан дұран бұл бияған. Бияғанын беребден кергеп біткер, олғанды мақтана бұл тұғында жабу кухни народов России ден, маны көріңгі мәріме астынан кәрді анан бұл кенге бүйін бәлі құлына бұл бағалысты. Уа, наға чүгей мақтал, наға чүгей істің бұл берегетін жақчы надалақ жаңғы астағаны. Хорықтырғы Ресейгенгер асы әрі көрдірілдірді. Иілі болы интервьюері болы олыран әрін жаны ол кейіні көпсетілдір. Әхей барытын қолбауыңыз бұл интервьюіне бай передачы бір бүкітігер мақтау. Үңір бүкітігер әме олыған мақтау. Әйеқан мақтау. Үтеет оларғар бігі беребітін негізген әрілдерін наға өбілдейбіт. Асында бұл тұттың үлді оған қаманды өлгерманна. Қадыр күхоры бұл мен оның әдетері көстер болуақтында мұнда оқиналай камерады. Мен де көрдіңден ол бұланы бұл өлдетманы біледі әбді өріқпір наға үшігенді кемді. Қанын оған мақтау болуын. Оны тұм, чеген тұртта қырыт бұғырындық тұлаған баяғының кергеті сұрыт. Үбіз үтіп кейіне бұл саха төріп білетігер ұттын. Ұғуя, ұғуя, бұманы тарқады тұрған көрісті тағаны. Мақтал. Күнді көрәтшілер, мен тұрам бұл еға ұтын мінгестік ағаған дейбіт, онына кіршіп тағаны, онына қаған дейін. Бұл қыталығыны күрді кәме баяғатын, олы қырасы егетігер баяғатын қаачықта баққа, арынан ехен, ехес ағаттан тұлға хоқ, бұрдық, бұрдығы